Słuchaj, żebym ja cię musiał uczyć w tą grę grać. Zajebie go. Czapki nie zauważyłeś, że nie masz... No, Ej, ale to tak naprawdę uciekamy z ten Tarkow, to kto to jest? to jest Tarnów po rosyjsku. To pamiętaj, ja mam czapkę i okulary. Ty, kurwa. Nie, nie słab mnie. Nie słab mnie, bo... Ale, no i leży ciało też Nie przy widzę tym żadnego takim ciała. zielonym neonie. Kamil, tu są wszędzie zielone neony. Ej, widzę ciało przy zielonym neonie chyba. O, i chyba ci widziałem, przy koparce. Tak, tak. Tu Halo? jestem, ja, halo, halo. Nie tu, Gdzie? nie tu, z drugiej Gdzie? przy brama, Nie brama. widzę. No, idź jakby, jak w Halo? dół tego, w dół tej koparki. No, W dół tej koparki. dobra. Do ciała. Kamil, nie strzelaj. Tu jestem, ja Widzę. jestem tu, zobacz, Kamil, zobacz. nie Mikołaj, tu nie jestem. strzelaj. Nie strzelam. Kamil? Mikołaj, wiem, że to ty. Wiedziałem, poznałem cię po czapce. Nie. Kamil, ręka z myszki. Poznałem cię po czapce, stary, ale zawsze wiedziałem, że to ty. Ciło. Bo ja tę czapkę mam gwózdkiem przybitą. Bez to. Nie mogę zdjąć. Ej, Mikołaj, Nie zobacz, strzelaj. Tutaj Kamil, bo zobacz. ci się omsknie palec i będzie tragedia. Ej, ale ty masz fajną, stary, Superman masz na czapce. Ej, to co, uciekamy? Bo ja wiem, gdzie jest wyjście. Ej, to mi pokaż, gdzie jest wyjście, a później kogoś pozabijajmy. Tylko nie siebie, dobra? Dobra. To ty? O, to ja! Chodź. Tylko mi się nie zgub, bo później nie będę wiedział, że to No, ty. no wiem. Okej, dobra. Kamil, to ja. O Jezus Maria. O Jezu! Właśnie się larma narobił. Nie, przepraszam. Chodź. Zahaczyłem, za gruby. Czemu patrzysz na mnie? No, ci nie wierzę. Dobra. Pa. Tu się idzie, No. tu trzeba uważać, bo lubią kampić. Na Na wyjściu. wyjściu, tak? No. Aha, tu, Pa, no. i tu się idzie, Aha, i tu się idzie, aha, i tu jest extraction. aha. No. I no my się nie chcemy extraction. Nie, my się nie chcemy Ej, ekstrakcji, my się chcemy Skąd ty masz killem. pompę w ogóle? No nie wiem, miałem. Od razu? No. Ale to już wcześniej jak wchodziłem też miałem pompę w sumie. To czemu? Ej, dlaczego ja jako skaw mam pistolet, a on ma pompę? Ej, Janusz, kurde, nie czekaj, wchodź we czekaj, mnie. czekaj, czekaj. No co? Ale szpetna gęba, stary. Tyś jest na pewno skawem, Kamil? Tak, jestem skawem. Nic nie wybierałem, wybrałem skaw. Aha, Broń jest losowa. okej. To co, potencjalnie mamy jednego typa do zabicia, tak? No dobra. I plus boty. Ja? A boty się spawnują, czy nie? Nie. Jest ich, rozumiem, ograniczona ilość na mapie, tak? No. Ej, mam pomysł, stary. Idźmy górą. Ich wypatrzymy z góry. Ej, ja mam dziwne wrażenie, No. że tu nie ma nikogo oprócz nas. Stary, znalazłem papierosy. To bierz, bo to się potem przehandlowywuje wszystko. Dobra, to sobie polutujmy, stary. Ej, to dobrze. Bo w takim razie, jak tutaj masz wrażenie na przykład, że nie ma nikogo oprócz nas... Czekaj, bo widzę jeszcze jedne papierosy. Nie oddalaj się. A nie, to... Czekaj, to zapałki chyba są, czekaj. Ej, słuchajcie. Ej, jest taka opcja, że my tu jesteśmy w ogóle z... Naciśnij O. Nic się nie robi na O. Czas Stary, odlicza. search. Ej, tu się gdzieś krzyczy. Na... M? Ej, zapałki i cigarety mam. V? I amunicja. No to zbieraj Stary. Ej, to ty schodzisz tutaj po tym? No tak. Weź, nie. A jeszcze raz się da tu przeegzaminować? Nie wiem. Ej, w ogóle to jest spoko zamysł na gierę, tylko że kurde... Ej, mi się wydaje, że tu nie ma nikogo w ogóle. Ej, jest to możliwe, żeby tu nawet botów nie było? Może pozabijał ich ktoś i poszedł sobie. O, to... To ja. O, miałeś skrzynki. No, to jest zlutowane już. Ej! Ale ich tu jest, stary. O, stary! Ej, tu już... O, stary. Tu już nikogo nie będzie chyba. Ale jak to się stało? O, mam taką czapkę jak ty. Patrz, będziemy tacy sami. Czekaj. Tego To się się to- boję. Unequip. Equip. Ej, klucz dostałem. Do czego? Do pewnie... czekajcie, do czego jest ten klucz? Do tajnych pomieszczeń takich różnych.
plecak przynajmniej sobie znalazłem, to może sobie wyniosę. Ej, ty gadasz? Nie. O Nie. kurwa, Ktoś. ty. O kurwa. Друган мой бывал точно. I no nie wiadomo czy nie na górze. Ну и Jest чё na тут górze. за Ja? хуйня? To patrz tam. Dobrze, Mikołaj. Kamil, spokojnie. Kamil, spokojnie. Ty gdzie? Spokojnie. Gdzie? Dawaj. Dobrze. Spokojnie, Kamil. Ale ty mnie nie uspokaja, okej? Ej, ma te trufle, czy dufle, czy jak to się Jakie nazywa? trufle? No. Co to jest świnia? Jim Duffelbag, stary. Generalnie seen before with Co ty, fitness. w jakim języku ty do mnie przemawiasz, Kamil? O, stary, ma pompę. Ej, 8 amunicji ma w tej pompie. Ej, zmieniamy? No to ej, to ja, ty masz pompę, to zostaw mi. Tak, to bierz tę pompę, stary, i bierz te trufle. O, stary, tu jest jeszcze jeden. Żywy? Na schodach. Nie, A. jak żywy. Ej, zinspektować i open, jak się da ich te kamizelki, to też można coś znaleźć w środku? Tak. Nie mają nic. Czemu tutaj nikogo nie ma? Kamil już kurwa narzeka, że nie ma wrogów, to jest niewiarygodne. Chodź, zrobimy jakieś dymy. Czekaj, no bo jeszcze przed chwilą my myśleli, że nie ma w ogóle nikogo, a się okazało, że jednak O, wziąłeś te ktoś dufle może... na plecy. Tak? No? Znaczy ja mam plecak na plecach niby. A nie, zaraz, bo... Ej, ale bym cię ostrzelił teraz. Ja pierdzielę. Cofnij się. Czekaj, bo ja chcę wziąć kamizelkę fajną, taktyczną. Ja myślałem, że ten, który tutaj się tak oparł ryjem na ten, to ty się schylasz i lucisz tego typa, co byśmy tu go zabili. Jezus Maria. I przeszedłeś przeze mnie. Ja myślałem, że to ktoś po prostu jakiś bot przeszedł. Okej. Ej, ale Mikołaj, szybko. Bierz i idziemy, No stary. już, nie popędzaj mnie. Nie mogę zamknąć drzwi. Dobra. Zamknąłem drzwi. What the fuck? Co? A, to moja kamizelka się kolybie. Nic. Ten jest lutowany? Tak. Nie wiem, czy wszystko zabrałeś na pewno? Mhm. Dobra. Woda ci wystaje z plecaka. Co mi wystaje? Woda. Dobra. Tu można wydupili już te drzwi. O, stary, ale fajny pokoik. No. Czekaj, tu może być gdzieś... Klucz Mapa. się przydać. Uwaga, Kamil, chodź tu. Gdzie? Tutaj Gdzie ty jesteś, Mikołaj? Wyszedłem na korytarz. Nie Na strzelaj! korytarzu- Jesteś na korytarzu? Tak. Dobra, uwaga. Ej! Stop, halt! Polisaj! Dobra. Tutaj gdzieś jest zakratowane takie pomieszczenie. Aha, już je otwarli chyba. I do tego byłby klucz na przykład Ej, przydatny. a jakbyś się przesunął, to by było spoko. Czekaj, co tu? Tu leży jakaś O, stary, amunicja! paka armor. Aha, nie mam Konserwy, jej stary, wziąć. można coś zjeść. No i dobra, idziemy dalej. No. A co gdzieś z tą paką? Paka łaka ma... A, to jest pancerz taki No. zawodowy. La. Znalazłem armor. Taki Ej, no leżał tam. A co to jest? Co jest co? Mleko skondensowane, stary, mam. To jest smacznego. A i mogę to use? Nie wiem. Energy. Energy 2000... Ej, mam morfinę w ogóle przy sobie, no. To dobrze. Ej, to co? Czekamy? No właśnie nie wiem. Ej, mam jeszcze no space for water. Chcesz water? Chcesz? Wszystko biorę. O, stary, zobacz, następny typek. O, Czemu oni wszyscy są tu zginięci? łazi ktoś. Ciu. Ja, łazi typek, słyszysz? No. Złazimy na dół. Złaź na dół. Jest typek. Pod nami. Mam go. Dobra.
I kiedy wiadomo, czy to jest... Ej, czy to jest jakiś hopek, czy to jest nie hopek? No nie wiadomo. A jak daje się search? No na F. Inspect? A, F. Nie. Nie? No jest unsearched, taka mapa, taka ten... space jest taki po prawej stronie plecaka. Ej, zabrałeś tego SM... Ej! Kamil, przez te wszystkie zgony przez ciebie, to se przynajmniej to wziąłem. Ty se weź plecak i kamizelę. I znaczy pancerz. Czekaj, nie wiem gdzie ten plecak dać. Unequip. No free room for that item. No wiem, że mam no free room for that item, stary, bo... Ej, no bo nie wiem jak mam... Czy można egzaminować jakby te wszystkie plecaki? A, search! Boże, tu jest search! Ja, to dupca. Dobra. Ej, gość ma fajne rzeczy. Ja idę tam typka zlutować. Wziąłeś te? Wziąłeś ammo do tego? Nie. A ma ammo do tego kałacha? No. Dobra. Tactical rigu ma. Mhm. Granat ma, stary. Weź se go w ogóle, jak ja go zlutuję, bo ja taki mam. A co masz? No takiego riga, a ty go nie masz. No to mówię, weź se go. No, tylko że właśnie kwestia jest tego, że ja nie wiem za bardzo jak Aha, to mam teraz tylko ja nie mam pobrać. kurwa na to miejsca w ogóle. Chyba żebym... A tu jest celownik, czekaj. No, cigarety może wywalę. Cigarety? Tu jest fajny celownik. O, a na co go idzie zamontować? Na przykład... Okej. Nie. Ja bym dał install. No nie da się tak zrobić. Kurde bele. Dobra, ja bym nóż w sumie wydupił, bo Kart. na co mi nóż z jednej strony? Teraz tak, Co jakie mam te sobie? noże wszystkie na ciul. Art, equip. O, kurde. Ej, i on ma Dobra. jakieś key. 110 key. No to bierz klucz, bo one są do tego. Do na przykład tajnych tych. No takie są pozamykane pomieszczenia na różnych mapach, no. Nie musisz mi tłumaczyć, no ja wiem co jest tak. Czyli najpierw trzeba zdiskardować, a później equip dać. Aha, ty wziąłeś te magazynki, tak? Tak. Dobra. Chodź synek, idziemy. No to stary, jesteśmy w domu. Aby my jeszcze nie skończyli w dupiu. Wziąłem sobie kamizelkę od niego. No ale kto nas może teraz zabić, co? NPC? Mikołaj, gdzie jesteś? Wyszedłem, idę tu trupy lutować. To ty? No to ja! Dobra. Ja przylutuję sobie skrzynki. O! Znalazłem coś. O ciul, zaś pełne magazynki do kałacha. To ty biegasz? Teraz? Nie. Chodzisz? Nie. Ja się nie ruszałem. To ktoś tu jest. po Kurde, prawej. Kamil, tam jest typek! W tym, Gdzie? tu jest typek, w tym pomieszczeniu. Czekaj, albo... Nie ma. Ej, Ktoś biega teraz. Kamil, tu był typek. Ktoś biega. Tu był typek na 100. Chyba, że ja mam kurde umamy. Ale biega Ale- coś na bank. Ej, był typek, normalnie kucał i się gapił. No głupi jakiś. Chyba, że to ten trup był? Ale nie. Znaczy wiesz co, ja tam powyrzucałem parę takich rzeczy. Ej, creepy to było, fest. Ale coś tu biegało, tak No czy był siak. gostek i się gapił normalnie. Ty, Kamil, weź tam wejdź. Czekaj, bo ja tu egzaminuję jeszcze jedną skrzynkę. Creepy, kurde, jak pieron. Normalnie się patrzył i się stracił nagle. O, widzisz? Ktoś Tupie. łazi. No. Mam go. Jezus Maria. Jak on krzyczy, weź go zabij jeszcze bardziej. Ale u mnie nie krzyczy. U mnie krzyczy, stary. Ale kto to był? Bot, no, na 100. Taki biedny jeszcze, bez niczego w ogóle. Już w ogóle. Jak biedny, to nie żart. No. Dobra, stary, już powoli nie mam miejsca w ogóle. Ja muszę wydupić w ogóle... Co to jest? Medkit, stary, mam jakieś medkity. Ty, a co to jest, granat? Jak mam użyć granatu? Kurde, czekaj, bo ja mam... Co jest lepsze? Inspect. Ja tu mam bandaże. Distance hand Bandaże grenade. bym sobie wziął. Jak mam rzucić granat? No na G chyba. Ale... Ty, faktycznie! Gdzieś ty go uciekaj! rzucił? Nie wiem, nie uciekaj, uciekaj gdzieś.
Mikołaj, powiedz, że nie zginąłeś. Nie zginąłem. Okej. Ja myślałem najpierw, że on się... Weźmie go do ręki. Przepraszam. Gdzie jesteś, Mikołaj? Tutaj, tu gdzie byłem. Okej. Ja pier... O stary. To... Ja... Nie mam granata. Spokojnie. Ja pier... A. Dobra, ja to wywalam. W Oho, sumie, no. bo ja wolę magazynki do kałacha niż A to chcesz to- cigarety? Nie chcę cigaretów. A co to jest w ogóle? Co tu jeszcze mam? Fajne rzeczy to są. Pa Monika. Ej, mam G-Phone 9S. To jakiś lepszy od iPhone'a? G jak sama nazwa mówi gówno. Czyli raczej nie. A jeszcze raczej jest nie. broken. No to jak broken to już w ogóle. Tu idzie. Patrzyłeś Ej, te skrzynie? Tak. Nie wierzę. To sobie sprawdź, hopie. Ja mam morfiny, stary. Kamil, my są tak bogaci, że ja w życiu z rajdu nie wyszedłem tak bogaty. Są bogaci, bo ze mną grasz, stary. No bez to. A, Kopie, bez tusz. Dobra, To to co? ja nie wiem. Nie. Ja bym tu jeszcze w prawo poszedł i tu też powinno być wyjście. Tutaj. Widzisz? Nawet jest opisane jako wyjście. czekaj, gdzie ty jesteś? A, tu jesteś. No, tutaj. Ja powinien marker jakiś sobie do ciebie Jeszcze przypisać. jakieś trupki będą jeszcze leżały. Czekaj, ciu, stój. Nie, to chyba jakieś spięcie, wiesz? No dobra. O, coś przewróciłeś chyba. Nie, po tych hasiach przeszedłem. O, a tego luciłeś? Kogo? Tego, o? Gdzie? A nie. No sprawdź. Searching. O, do ciebie ma... kopu. Do ciebie... O, stary, ile ma tych? Zawarte. Ile ma amunicji chyba do twojej? Tak? No, Poka. Ej, a on ma fajną kamizelę, ale już takie mamy. no taką mam. Ej, głupio, że się nie da, że trzeba discard, a dopiero później equip, że nie da się nadmienić. Faktycznie, ale ja już tylko mogę jeden magazynek wziąć. To ja też mogę jeden, a to mogę coś, czekaj, wyrzucać. Może granat wyrzucę. Cigarety i zapałki chyba są mniej warte niż te No na magazynki, pewno. nie? Na pewno. Dobra, to discardujemy to. I mleko jeszcze mam takie. Nie makowe co prawda, ale jest zawsze. To dobra, to ten broken phone chyba też wywalę. Mhm. Wywalę mleko. A nie, to chyba już nic nie ma. Okej. Bo coś z tego wezmę. Ej, zaraz. No i co? Kamil, ja myślę, że my Mleko? już osiągnęli masę krytyczną Cigarety. i jak spróbujemy No. coś jeszcze zlutować, to prawem Marfiego zginiemy. Aha, czyli twierdzisz, że powinniśmy już I iść, się tak? udać, tak. To udawajmy się szybko. Gdzie ty jesteś? No biegnę. Chodź. Stary, ale jesteśmy wypaśnieni. A czekaj, No tu i- coś jeszcze jest. Co to? Chodź zobacz co to jest. No. To tu, o. Nie wiem, nie mogę tego wziąć, nie ma Kar. miejsca. Właśnie nie wiem. wiem, co jest, znaczy, to jest car, nie? Nie jest to apteczka samochodowa? Właśnie mi się też to tak wydaje. No. Czekaj, tu jeszcze zobaczę, może coś tu się dzieje. Nie, Zgon. no ja. Tu jeszcze, o, tu można, tam skrzynie są często u góry. Myślisz, Kurde. że jak jest jakiś gracz... My tak teraz biegamy radośnie, a my trochę zapewnie czujemy, bo... Nie, to już... Ej, może nam dołączyć jakiegoś gracza w trakcie gry? Nie, w sumie my To są dołączyli sesje. w trakcie. My dołączyli jak już byli prawie wszyscy martwi, to w sumie... Nie wiem, chyba Właśnie. może. Dobra, to uciekamy. O kurde, ale mi ścięło gierę. Dobra, Mikołaj. Uwaga, bo... To tu? A to tu już jest to Na wyjście? winkle. Ja. Drugie powinno być, będzie. Kurde, nice.
No, dobra. 7, 6, 5, 4. Mikołaj, odstrzelić cię? Nawet nie pytaj. Boże, udało się. Widzisz, mówiłem ci, stary, że ze mną to zawsze survive. No, Jezu, ile pięknie. sprzętu. Cudownie. Teraz się Kurde, taki odkuliśmy sprzęcik za to ja te lubię. porażki. Tylko, że wiesz co dla mnie jest największy problem taki, że ja nie wiem, czy jak ja nawet już kogoś zabiłem, nie tyle co jak gość mi biega, co No. jak go zabiłem, czy to był gość, czy to był jakiś NPC, bo wtedy nie wiem, czy mam się No cieszyć, czy tak nie tego za po bardzo. śmierci nie stwierdzisz, to No trzeba, właśnie. to po zachowaniu w trakcie, no. No No ludzie właśnie. strzelają, no lepiej, przeważnie. Ale to też nie jest Kurde. powiedziane.